subscribe khajang kobrok funny and entertainment channel no tei nongtang norono phunungnai o aro bokai goria mairum somjak teyo molai no moteika murui atei khelai oro awan danai mairum dawi kisabon swngnai asak tait bokhaya kosul luturo kanyo toninai besi tait khaikai sayang thanai adekhe dabai mane pore bono obo haike murui ei adekhe murui motika phaitombai bono tabuk warok bai khanai monoke hino warok mono wani sirmani emo warok bai khanai atikhe murui khanai wngkha chini Awan Bangwi ready wngkha khabai khe ready tak bono adikhe khao jate bo kurugui tei thangmaya jak nai tongdi norono puilani simi paithak jora phunuknai tei kaisa khayokha adikhe same khayonai adina tei tei waisa naidi khaikya iko danai kosul luthuro kai bisi tait khaya abo sagu bisingo habrebo haike danai nai tongdi norok puilani simi paithak jora tei norok ani channel no tabuk phano subscribe khaya kongkha subscribe khaina tapukdi iko naidi ta khanai warok bai ready ungjak kwbangma khena chini baba goria mwtai ker kwtar iko naidi mohaikhe hor bai klai bono tui rwui sengkhe rugu hino kokborok bai bono thappa o klai hor bai rugu dego tui rwui rukmani pore motamuti bono adha ghonta hai tonikhe no bo munu munmani pore karibui thanda khai sarapjakhai tonikhai chai mankha abo kariya kho adha ghonta rok wngkha munmai।